Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Ruáingar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Kán. Aijja mongolbar, 15 tarík Septembor 2020. Aijja foóila cúrut hóbor ókkolór surhí. 2500 uore Bormar militari ókkol bordarot lorasora lot fai Bangladecór hókumotor torfóttu Bormar embasire matái úñciyari. Turkit sófore foóñiccé dé Bangladecór foren ministar edde Turkir foren ministar mili Bangladecór praim ministar Cék Hasina onlainottún táki hás mocuwara Ruáingar mosola hól goríbolla. UN Human Rights Councilor mocuwarat Borma nakamiyab, Arkanot edde Chin Stateot larái zulum gorédde hálot. Arkanor bútore asé dé Ruáinga ókkol larái zulumot maáimbun ókkolór dhorot sintat Punajuengot lot faiyé dhoóñr hátiyar laincar. Háñzi giyé goi dé uggúa Ruáinga fuar talacor hóbor. Amnesty Internationalor torfóttu Baicancar dhiyat asé dé Ruáinga ókkolóre kemot wafes liyaníbor zorurot bóli Bangladecór hókumotóre dorhás gorér. Ar Bangladecót asé dé Ruáinga rifuzi ókkolé zanadde hálot. Aijjar hóboror kúlasa. 2500 uore Bormar militari fors ókkol Arkan edde Chin State Bangladecór bordaror mazé lorasora lot faiyé dé emozin Bangladecór hókumotor torfóttun Bormar embasidor Aung Kyaw Moore mataiyóre úñciyari zanaiyé dé asé. Endilla Bormar zalem militari ókkol bordaror hañsat mazé lorasora gorédde iín joldittú joldi tíya goráibolla Bangladecór foren ministrir torfóttu jeneral dairektor Muhammad Dilwar Husene úñciyarir sáñte zanaiyé dé asé. Ziyánore Bormar zalem militarir torfóttu Bucóu Zomingtunge bordarot mazé Mokbagi eye dé ARSA ókkol lorasora gorédde iínor hóbor fa mozin sikiuriti fors ókkol militari ókkol bec gorí therang ókkol diyé dé hoi hóborot mazé zanaiyé diyó asé. Giyói dé 11 tarík edde 12 taríkot Naypyidawt mazé jeneral siniyar ókkol miliyóre 2 din foijjonto Arkanot Arkan Armi Mokbagi dhailóiyore fozzat ókkol soledde hálotolla militari ókkol barái dibolla sira goríyore mocuwara gorí baade Arkanor bordaror hañsat foijjonto endilla militari ókkol dhoóñr dhoóñr hátiyar loiyóre foóñiccé goi dé yían zani Bangladecór hókumotor torfóttu 2017 mazé goijjíl dé endilla ottisar zulum ókkolor zoriya háñt lak Ruáinga ókkolóre asóra tokiyot diya foijjé dé emozin endilla muúmikká larái zulum ókkol óibo dé yíanoré úñciyari zanai Bormar hókumotor embasire só mataiyóre acanot bordarot militari barái diyé dé yíanoré úñciyari zanai joldittú joldi wafes nizaibolla bóli hoiyé dé yíanoré hóbor ókkol mozin zana giyé. Turkit sófore foóñiccé dé Bangladecór foren ministar A.K. Abdul Momen edde Turkir foren ministar Mevlut Cavusoglu miliyóre Turkir Ankara cóorot dini decór sáñtor mocuwara goijjé dé ere fúañti onlainottún Bangladecór praim ministar Cék Hasina yó accíl. Mocuwarat hás gorí Bangladecót miliyonor uore dukkót asé dé mozlum Ruáingar mosola hól ofán dini decór sáñtor uore mocuwara goijjé dé asé. Bangladecór foren ministar Doktor A.K. Abdul Momenor torfóttun dini decór taallukator uore cúkuriya zahir gorí mozlum Ruáinga ókkol 2017 óite foóñiccé dé yá Turkir eçahóttu mozbutor sáñte sáñt di foóila cúrut hospital Ruáinga rifuzi kemot bañdí Bangladecór sáñt mili Ruáingar mosola hól ófan Turkir éça hottú aij foijjonto lamba thaim loiyóre sáñt diyat asé dé yíanoré cúkuriya zahir gorí D8 mocuwaralla óite OICr bútoror diniyan dec hísafe fúañti mili Rohingya rifuzi ókkol nizor decót mazé wafes foóñsi fare fán dini decór sáñt loi karwai goríbolla dorhás goijjé dé asé. Ar Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttuno duniyair uore COVID-19 biyaram soledde thaimot foijjonto Bangladecór sáñt asé dé Turkir mozbutor sáñte sáñt diyaré cúkuriya zahir gorí Bangladec loiyóre mili cócodori goríbor karwair uore mocuwara goijjé dé asé. Rohingya rifuzi ókkololla Turkir torfóttun insani modot ókkol dedde ín óite Turkir President Tayyip Erdogan Bangladecót sófor accíl dé hálot óite cúkuriya zahir goijjé dé asé. Turkir Foreign Minister Mevlut Cavusoglu torfóttuno Bangladecóre cúkuriya zahir gorí Turkir torfóttun TIKAr insani modot ókkol Bangladecót dukkót asé dé Muslim Rohingya ókkololla sáñt diyat asé dé e mozin aró Bangladec loiyóre mili muúmikká códori dholar 1 billion-ottú 2 billion foijjonto karwai gorí zaibou buliyó hoiyé. Ar D8 mocuwarat mazé Bangladecólla dhoóñr fuñzá edde zimmadari boni táikke dé Rohingyar mosola hól ófan sáñt di zaibou buli hoiyé dé yíanoré hóbor ókkol mozin zana giyé. 14 tarík September 2020 goijjé dé UN Human Rights Councilor mocuwarat Human Rights-or High Commissioner Michelle Bachelet-e Bormar hókumot aij foijjonto nakamiyab Rohingyar mosola hól goríbar cót aró ottisar zulum óite larái zulum ókkol gorér Arkanot edde Chin State-ot. Arkanot óite Chin State-ot asé dé ek ek koum ókkolor uore larái zulum gorí, bon gorí nizagói óite zulum gorér, thal thal jane fura félai, thal thal zagattú lori zagói fán zulum gorédde ín insani hók maruwai zulum ókkol dé e mozin UN-or fact finding mission-or torfóttu nerai diyíl dé report mozin genocide zulum ókkol Rohingyar uore gorát asé dé e mozin Bormar zalem hókumotor zimmadar ókkolor uore insani hók maruwai zulum loi action loi karwai gorí zaibor zorurot mogor aij foijjonto noiyó. Aró muúntun aiyédde Novemberot Bormat mazé goríbor asé dé electionor hálotot Muslim Rohingya ókkolottún sáñt di bút di faribor zorurot buliyó hoiyé. Larái fozza zulum solat asé dé Arkanot olfo kessú basi asé dé Rohingya ókkol dhorot ar sintat Busidong elakat 13 tarík September 2020 Yongchongor bazaror dháke, bridge-or dháke andasá lage dé hozzonore házinna háñtto baze Maimbung Buagrat dé endilla lot fa giyé buli ziyánor zoriya atorafot asé dé Rohingya ókkol dhorot ar sintat buli hóbor fa giyé. Aró kessú thonor uore asé dé duandar ókkolottún domki di e dhailla zorurot óiye dé thiañ hoi 10 lak 20 lak mageddiyó asé buli hóbor fa giyé. Endilla Busidong elahar Poiyulai, Tettiprau, Darabrang atorafot olfo kessú basi asé dé Rohingya ókkol Saindongor hálbai bac ókkol, dargua ókkol aníyore fet falana goittó dé ere bútottún mogor Ogostor 18 tarikóttu cúru gorí honó Rohingya ókkol farattún barmikká zai nofari, Saindong hálbai bac ókkol, dargua ókkol aní nofari, ehón aró dukkót foijjé dé yían hóbor fa giyé. Ar Punajuan thonor Ruahombaing, Rekwa, Rengum edde Aikkafor garir rasta dháke asé dé fanor duanor dháke no fúçe dé dhoóñr hátiyar dua lotkaiya dekí baade farat mazé, thonot mazé asé dé ítara dhorot ar sintat foijjé dé hálotore hóbor ókkoloto zanaiyé dé asé. Mogor hondhaye raikké dé yían honikkáye hoi nofaré dé endilla aij foijjonto no fúçe dé dhoóñr hátiyar dekí farailla ókkol dhorot ar sintat buliyó hoiyé. Arkanot larái fozza zulum ókkol solat asé dé halotot decót basi asé dé ítara óite mozlum Rohingya ókkol ehón Maibungor zoriya óite Bormar hókumotor zulumor zoriya zetóto dhorot ar sintat foijjé dé yían hóbor mozin zana giyé. Uggwá Rohingya fua Malaysia zaibólla neilil dé yá óite hóbor sára bout bosór foijjonto fotut asé dé Nur Huda bin Nurul Hok, zibá Maungdor Cuezar Hayong Halir. Fotut asé dé Nur Hudare ze honikkáye lot faiyé deikké dé óile diyé dé nomborot kontek goríbolla maa bafor torfóttu Arkan Timesot cuaric goijjé. Baicansar dhiyat mazé asé dé mozlum Rohingya ókkolore zoldi zaga lari dibolla Bangladecor hókumotor torfóttu hók mai karwai gorí zaibor zorurot buli Amnesty Internationalor torfóttun hóborot zanaiyé dé asé. Rohingya rifuzi ókkol Baicansar dhiyat mazé zaga loi asóra toukiyot diyé dé ítarar uore ottisar zulum ókkol soler dé endilla maa boinaindor uore yó zulum ókkol soler buli intarviu sáñte sabut ókkol pec gorí dhiyat mazé asé dé ére ottisar zulumot, fulic ókkolor zulumot maa boin ókkol asé dé ítarare Bangladecor hókumotor torfóttu rifuzir hók mai karwai gorí zaibolla Amnesty Internationalor General Secretary David Griffithse zanaiyé diyó asé. Ar Bangladecor hókumote 1 lak hañsáhañsí Rohingya rifuzi ókkolore Baicansar dhiyat mazé zaga lari dibolla karwai gorédde endilla ehóno 306 zon Rohingya ókkol Baicansar dhiyat asé. Bangladecot asé dé Rohingya rifuzi ókkol Baicansar dhiyat táibor laikká noó dé emozin zor mousumot ar tuán loiyóre dhufi zagói dé endilla honókkán zagat mazé eskul óite, hospital óite, elóm óite dabai ocúk gorí fare dé karwai nái buli Bangladecor Rohingya rifuzi kemottún Rohingya ókkole zanadde yían óiye dé. Zaile añára Bormá zaiyum dé, basi no zaile no zaiyum, añára dec Bormá. Mari félaile no zaiyum, mari félaile, mari félaile. Eçé aikki dé yían bisar gán saibálla buli, añáráre basi no sorot dile, añára no zaiyum, meherbani gorí añára hono eçé táibálla buli aikki dé no, añára Bormát óde óde bisar gán loi añára zaibálla buli aikki dé. Añára Bormát don nam bála óibo, añára decór mazé añára dekólo, añára basi no sorot no zaiyum, añára Bormát don nam, añára decót añára don nam bála óibo. Añára óde decót zaiyum, Bormát zaiyum buli añára hono kiyó no zaiyum. Añára tu basi no sorot no zaiyum, no zaiyum. Añára honikka no zaiyum, añára nizor wotonot zaibálla sai, Bormát. Toi añára tu zodi nizor Bormát bade oinno mikká za gorí hoile añára tu zonottún aró mori zongán bála óibo, añáráre sibi mari félile bout bála óibo. Añára honikka zaito no sai, nizor wotonot zaibálla sai. Iyót tákile añára decán añára dekír. Añára basi sorot toó no zaiyum. Añára zodi toó loi zo, añáráre mari félo. Bormá gom lage, añára Bormá zaiyum, añára basi sorot no zaiyum. Añára basi sorot no zaiyum, añára bekkún Bormá manúic, Bormá zaiyum de. Añára Bormá basi sorot zaiyum, moittám na. Bormá zaiyum na añára. Aró mager foto sensor, aró ma bon zulumi, Bormar na militari zala, táki yum kengori, na pihaiya mogor zala, Musolmanor coril hala. Añára kella Bormá, kella Bormá zaitam, ge añára ke ge anani basi sensor kam, tuáñra Musolmanor decor modde aiyóre añára bisar dito aiyí, añára kella héçe sor nizaiba. No zaiyum añára, añára decor añára iyantu dekír, añára decor modde loi zaito, noóile guli mari mari félo. Añára biya óile Bormá di félo, añára Bormá no zaiyum, añára Bormá biya óile añára guli mari tuáñra mari félo. Ei añára decor añára zaile añára Bormá zaibo na. Ar iyót así ze koum asé, iyantu Bormá no sai farir. Ar iyantu lagbe ze, zede loi zaibo, hor héçe zodi loi zaibo, añára Bormá sai no farir. Te homosta iyan maze Bormá la fete goille, nizor wotonot sai, ke saiyór homosta petrol igan komai fari. Hé hísabe añára onno mikká zaito no sai, Bormá zaibolla cesta gorí. Ar iyantu loi zaibo, añára fore mari félile behétor óibo. Arkan Times or torfóttu hóbor sóiya, foóñsaiya, like, share, comment goróiya ókkolore tehedilor sáñte cukuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.